Чечня готовится к очередной международной исламской конференции. Для обсуждения религиозных вопросов в Грозный прибудут авторитетные мусульманские учёные из разных уголков мира. Организация форума должна пройти на высоком уровне, говорит Кадыров. И конференци дона вайн чӀогӀа оьшуш ю, хӀунда аьлча цхьа йолуш йолу тема дона, Ӏеламчу наха вайн дона, охьадиллина долуш долу, да, дуьнен чуьра арабевлла Ӏеламнах бохур болуш дона, бусалба динехь ницкъ кхочуш доцуш тӀедиллина дац бохуш дерг дона. Уггаре хьалха дона цуьнга вайн иза тема дона, Ӏеламчу наха, Ӏилма долу, хьекъал долчу нахана и дона, дин дойуш долчу нахана и хаьаш ду дона, могушалла дика яц, марха а дона, тӀаккха ламаз долуш дац, охьахиъна де, вижина де, бӀаьргаш де мегаш дона, хьаьжа ницкъ кхочуш болчун дона, тӀедиллина дац, фарзаш долуш нах уьш дона, Дала бехказло хина вайн иза тӀехь дона. Тахана вай дона, вай пачхьалкх дона, кхуллу вай, Ичкери кхуллу вай дона, цхьа а бина кийчам боцуш, шарӀ суд юкъа йоккху вай, и шарӀ суд хӀун ду нахана хууш доцуш дона, цхьа а нахана дойуш доцуш, ницкъ кхочуш доцуш дона, юкъа доккхий, цуьнах зулам дой, наха бусалба динах безам боккхий дона, нах дона, цуьнах байа а бойтий, хӀаллак а бой, юкъа и нах тӀаппа бовх дона. И санна долуш долу хӀуманна дона, и тема дона, бусалба динехь хӀун боху? Иза теманехь, иза направлениехь аьлла, хӀокху махкахь дуьйцуш хилар, дуьйцур долуш хилар дона, вайна Ахьмад-Хьаьжас дона, Дала хаза къобал дойла, и дийцинарг ду и дона, хӀунда аьлча вайна кийча дац вай, вай шарӀ пачхьалкх кхайкхинчий, шарӀ суд юкъа йоккхуш шуна дагадо, массарна хьовсал, вай, и шарӀ хӀун ю хууш, наха хӀун ю хууш ца хилча, шарӀ дона бехкамаш хууш ца хилча, и закон дойуш доцучу нахе требовать муха дийр ду? Цкъа хьалха 10 шарахь вай хьалха хаза нах Ӏама беза, кхето беза, вай потихоньку дона, переходить деза боху дуьхьал шарӀ суд дона, цара юкъа яьккхина шарӀ судан дона. ШарӀ судан дуьхьал, цара юкъа яьккхина шарӀ судана, и шарӀехь нийса доцу дела дона, цо дона, шу нийса дац, аша бохуш долу ма истехь даима цо дона, Ичкери бохуш, шена цхьа къийса а къийсина и дона. Дона, вай дона, цуьнах аш дона, Ӏедал беллой, тӀаккха духовное направление хьакхайкхина, хидма беззар дона, цига кхайкхина дуккха дона, хьаьший бу дуккха дона, туркос дона, вай Кувайтехь волу, тӀаккха цуьнан накъоша дона, цига дуккха къахьегна дона, тӀаккха министерство дона, Кувайта фонд поддержки дона, исламской культуры России дона, тӀаккха вай фонд дона, массара еш йолу дона, иза совместно яра дона, вайн цуьнах дона, доккха дона, плюс ду, хӀунда аьлча вай международный уровнехь дона, йолуш йолу мероприятеш дона, международный конференцеш совместно яра дона, а вай дан дезаш дерг ша дерриге дона, хьаьший тӀелацар Москвахь дуьйна дӀахьабахаш, дӀабохуш муссума дона, тӀаккха Мухьаммадс, Ибрахьимс дона, Ӏабдул-Къедирс дона, чекхдоккхур ду аша динехь дона, долуш долу организационный дона, моменташ дона, чекхйохур ю, тӀаккха ответственный дона. Иза полностью дона, Адам хьо вон, иза дона, иза полностью цигахь дац, дан дезаш дерг муссума дона, аса хьоьга хоттур ду. В этот раз участники форума не ограничатся докладами. По инициативе главы региона с авторитетными богословами смогут встретиться представители чеченской молодёжи. Мелла нахана цунах пайда хир болчу кхин хьабаьхкина болчу Ӏеламчу нахе, маьждигашкахь, вукхахь лекцеш юьйцучу сайра дона, университеташкахь, институташкахь, муссуна молодёжь цара дона, хаттарш ма хуьлий дона, тӀаккха вайна хӀун моьтту дона, вай болчу Ӏеламчу наха дона, дуьйцуш дерг дона, хӀинца Ахьмад-Хьаьжас 10 шо хьалха дийцинарг тахана дона, дуьйцуш бу-кх дац дона, Ахьмад-Хьаьжас дона, уьш геннахь царна шайна хазарехь, цара еш йолу выводаш, Ахьмад-Хьаьжас цара Дала юкъахь ван волуш ша хьовса, хӀара иштта ду хӀара бохуш, дӀа а воьдуш, массо а муьлхха бусалба пачхьалкх дӀа а воьдуш, аша нийса дац, хӀара иштта хила деза, хӀара иштта ду бохуш, охьабехкина болуш болу некъ тахана, вайн Ӏали Жифри дона, дуьнен чохь массо а меттехь дона, шен миллионами дона, шен тӀаьхьахӀиттина нах болуш волчу наха дона, Египетера Ӏеламнах, массо а меттера дона, Саудера, массо а меттера хьа а бохуш дона, башхалла Пакистане, Индера дона, нах бин бай дона, хьа а боху, дуьнен чохь массо а меттехь бан бойуш болу Ӏеламчу наха хьа а бохуш, Ахьмад-Хьаьжин дуьйцуш дерг, цо арабаьккхина болу некъ Делан некъ хилар, и Делан некъ тӀехь дона, и гӀазот хилар, цхьа а шеко йоцуш, аьлла хьакхайкхош дона. Массо а дуьнен чохь Ӏеламнах, и не просто Ӏеламнах, шен миллионами нах шен тӀаьхьахӀиттина болуш, нах уьш эвлаяаш бу уьш дона, уьш дика нах бу, Дала дика нах бу уьш бохуш болчу наха хьа а бохуш дона, подтверждать хила, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, вай-м цхьа а цуьнан сомневаться дац, шеко хила яц дона. Цундела вай мелла барт хуьлуш долуш агӀо ду, и лардан деза. Продолжая религиозную тему, Рамзан Кадыров напомнил, что богословы, имеющие разные точки зрения на вопросы веры, ни в коем случае не должны обвинять друг друга и тем более оскорблять. Согласно исламской традиции, только авторитетные учёные улемы могут выявить ошибки алима и помочь ему исправить их. Ингушетехь цхьа хьехам беш дона, Ӏеламстаг ву-кх дац дона, царна дона, Дала дукха вахийла дона, Дала иман чу совваккхийла дона, Чумаков Хьамзат дона. И цо дона хьехам дукха, дика хьехам бо цо дона, тӀаккха дуккха дика хӀумаш дуьйцу цо дона. Делахь цуьнан шен манера, хьехам дона, шен самукъане дуьйцуш хила там бу цо, куьйгаш дуьйцуш хила там бу цо дона. Иза вехаш Ингушетехь ву дона. Ингушетехь вехаш волчу Ӏеламстаге дона, вайга дона, цуьнга цхьа а хоттадалар жоп дац дона. Цундела дона, тахана вай имамо цуьнан иза дӀа аьлла долуш долу, дӀа ала гӀортан долуш долу дона, цуьнга цу схьадолу дона, вай тӀарикъат некъа тӀехь долуш долчу агӀор дона, нийса ца кхетар деш дона, и кхето цо нийса ца арар бахьана долуш, юха гӀалгӀаш дона, шай дона, цо гӀалгӀай бац аьлла, цо дуьхьал бина хьехам уьш вайна оьшуш хӀума дац хилла. Чумаков Хьамзат дона, Ӏеламстаг ву, Ӏилма долуш ву, делахь хӀора Ӏеламстаге шен гӀалат хуьлу цуьнан дона, шен дика бу агӀо хуьлу цуьнан дац дона. Ну, гӀалат долчу стагана дона, Дала иман чу валор ву алар бен дона, Далла хьалха и вай долчохь валахьара дона, Нохчийчохь вехаш валахьара, Нохчийчохь хьехам беш валахьара, вай цуьнга дона, хьавалина, охьа а хаьина, динехь дона, хӀара, хӀара, хӀара ду аьлла дона, дуьйцуш дара. Делахь дона, цо ша дона, ша дуьйцуш долчун цо дуккха долу хӀумаш аса дона, после того, как дона, хӀара вай вопрос хилча цхьацца долу хӀумаш суна, хӀунда ду аьлча, цхьацца долу хӀумаш суна цо хазийтина дац дона. Ну, цо дона, иза вайга цуьнга хоьттуш хӀума дац дона, и санна волу стаг дона, цуьнан диалог мегар ду-кх дац, Ӏеламстаг ма вай, хьан кхайкхина, хьошалла кхайкхина, хӀара чай молуш охьа а хевшина Хьамзат дона, цуьнан дуккха нах, дуккха дона, тӀаьхьахӀиттина нах болуш шен, дуккха нах цуьнан маьждиг дуьззина дона, кхидолу маьждигаш даьсса долчу хенахь дона, ГӀалгӀайчохь хила, Нохчийчохь хила, цуьнан маьждигаш дуккха нах ба бохуш дона, цундела дона, и санна волчу мегар де дона, диалог. Живой чисто диалог ю дац ма мича. Научный дона, белхаш тӀехь ахь дуьйцуш дерг дона, доказать деш дона, хӀинца дино хӀун боху. Къуръан чохь хӀун ду, пайхамар суннатехь хӀун ду. Валлахь, боху аса дона, гӀалгӀай къам дона, гӀалгӀай дона, Ӏедал балхах беш, МВД белхалой дона, суна дуккха бовзуш белхалой бу дона, администраци белхалой, правительство белхалой. Массо а меттехь кхиъна ду, хӀинца ма ца хилча вай вирд вежарий дона, БатӀал-Хьажий, Денийша, дуккха дона, вай цхьа вирд долуш дона, десятки, сотни тысяч вайн бовзуш, вайца гергарло долуш дона, нах бу царна. Юкъахь шиъ гӀо вара аьлла дона. Шиъ гӀо хилча дона, царна дона, вай мнение хийцийча хила дона. И юкъахь питанаш, хабарш дуьйцуш болу нах, уьш шайтӀанаш ду дац дона. ШайтӀа ма дай дона, бусалба динга барт калбахьаш дона. И шайтӀа ду хила. Цундела вай гӀалгӀай къам, вай вежарий бу хила. Цундела цхьа а ци мел и дерг вон валахь, Чумаков дона, Хьамзат и дона, и вон валахь дона. И витан цигахь ву вон дац хила. Хьоьцуьнга жоп хоттуш стаг вац, хьоьцуьнга дуьйцуш хӀума дац дона. Меттахь шен Ӏайтан. Цигахь яйчхьана дона, хӀокху хьан а вайна ма дуьйцуш ма вац и дона. Нагахь санна цо дуьйцуш дерг хьайна цхьанна хезна алахь, Хьамзата дуьйцуш ца бохуш и, иштта ду, хӀара иштта ду шуна аьлла дона, хьехам бе. Маьждиг чу Ӏадаб битий уьш дона. Цундела иза дона, Ӏилма долуш стаг ву, мотт, багахь мотт бу, шен кепара цо хьехам бо, но со цунна реза воцуш дона, цо дуьйцуш долу хӀумаш дуккха дона, цо реза воцуш хӀумаш, аса ала дехьа цунна последний дона хила. Но со цунна жоп дала дийр вац, Далла хьалха дац, Далла хьалха жоп луш берш кхин нах бу дац дона. ТӀаккха иштта тӀехь дона, мелла барт хила агӀо ю, дешна наха дона, багалла барт хила агӀо. ВахӀабиша дуьхьал агӀо, царна ту вахӀабиша, тур дӀа ту ваха олуш, бакъдерг олуш, сацош, хӀокху махкахь, ас боху, вахӀабистийн ойла, ас дӀа ма аьлла дона. Просто и дагадеанарг дона. ХӀокху махкахь цхьаьллиг цхьа течение хила йиш яц, цо чохь цхьаьллиг цхьа дона. Боху дона. Тобанаш хила йиш яц дона, группаш дина дона, нах дона, вай дуккха болх бина, яьнна дона, разные дона, течениеш дона, выявлять деш дона. Уьш кхета а бина, алхьамдулиллахӀ, паргӀат ду-кх вай аса хила, уьш кхета а бина, совцийна-кх вай уьш хила. Цундела юха вай аша дона, департаменто, телекомпания, дона, муфтиято, шу дона, шуьгахь санна дона, мощный ресурс йолуш дона, цхьа регион яц. Да и государство, любой исламский государство йолуш йоккха мощный ресурс йолуш. Аша болх бичхьана, кхетийчхьана, нах кхетар болуш бу дона. Вай махка, алхьамдулиллахӀ, тахана болх дӀабоьдуш бу дац дона. Цундела иза тӀехь дона, аша дона, болх кхин со бакъ беза. Кавказ — это самый богатый этнокультурный регион страны, поэтому вопросы взаимоуважения и понимания между народами особо актуальны, считает Кадыров. Никакие заявления отдельных людей или слухи, распространяемые в сети, не смогут разрушить прочный мир и дружбу между кавказцами, считает он. ГӀалгӀай, нохчий, дона, даккха Дагестанехь берш, шадерш вай бусалба нах даиман юкъахь вежаралла долуш Ӏийна ду вай дац дона. ХӀинца дона, наха хӀун дуьйцу дона, даккха дона, Дагестанехь дона, элементарно дона, ас дона, по поводу дона, главы города Хасавюрта высказал дона своё мнение, потому что дона, он докладывал дона господину дона Абдулатипову дона, даккха вай уважаемому дона, Рамазану дац дона. Из-за того, что Чеченская Республика климат дона, вон йолуш дона, безопасности дона, шайна развиваться деш ца хилар дона, цо дуьйцуш хабар дуьйцуш, и нийса воцу дела. Ас высказано. После этого дона, Рамзан Дагестанехь болчарна реза ваций, унианиг ваций, минианиг ваций, хӀара любой, хӀара дерриг дуьне дона, реза хилчи, ваххабистана со реза хилуш вац. ХӀунда аьлча ваххабисташ дона, байа а бовр бу, байина а бу кхетар. Милча меттахь хилчий дона, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, объявил войну против ваххабизма, терроризма дона, вот в религиозном контексте дона, исламский дона, то, что сегодняшний, таханле хавариджи, таханле ваххабисташна, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, объявил войну кхетар. Не мы. Так, цундела мы его последователи кхетар сан. Пайхамара дона дахарехь нисде бохуш, мажош лелош, ламаш деш, суннат марш кхобуш дона, массо а хьадоху вай кхетар. А угли дона, пайхамара дона, бай аьлла бу дона, ваххабисташ дона, уьш дона, уьш бай а ца бойуш дона, атта цара суннат лелош, тӀаккха дона, хьайн лелош долуш нехь, хьайн тӀехь хьайн ницкъ кхочуш долуш долу хӀума дона, Ӏадда а дитина дона, хьан вай сунчу къобал ца хӀума дай хир, сан тахана ваххабисташ дона, тӀом бан ницкъ хилча, со аьтто хилча, суна тӀом бан хаьаш хилча, пайхамарца дуьхьал тӀом беш, со ялсамане гӀур волуш хилча дона, бохуш хилча дона, тӀаккха со хӀу бусалба стаг хила дац дона. ТӀаккха со умматах нисвала хаьаш хилча дона, пайхамаре сайн шапаӀат дезаш хилча, со Делан салам-маршалла дона, цундела дона, и сан болчу нахе дона, цхьа хӀума йоцуш йолуш хӀумаш дона, дийца хабарш хила дац дона. Конференция «Ислам. Религия мира и созидания» в этом году пройдёт уже шестой раз. Открытие запланировано на 29 мая. Помощь в организации форума оказали Министерство по делам религии Кувейта, Фонд поддержки исламской культуры, а также благотворительный фонд имени первого президента Чечни Ахмата-Хаджи Кадырова. Эсмина Гацаева, Дауд Куруев при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.